htani htana asak lu la na lam hpe hpaw ya sai. 2025 ning November shata praw 2 ya shani hta, Wa Sara Byin Liyu 14 gaw, Roma mare Verano lupding lupra hta Asus Dei n nga masai wenyi ni yawng a matu misa hkungga hpe galaw nawng jau ya lai wa sai. 2013 ning hta Wa Sara Byin Francis kaw nna hpang wa ai kamsham ai hpung masha ni hpe tinang a buga lupding lupra ni hta myit dum akyu hpyi ya ai htung lailen hpe matut manoi galaw lai wa ai. Ndai lamang hpe lupsung nlung ni hte labau shang luplawng ni a lapran e galaw ai rai nna, nawku hpung masha ni marai 2500 daram sa du shang lawm lai wa ma ai. Wa Sara Byin gaw dai shara kaw lup makoi da ai si mat sai ni yawng hpe masat masa hkungga jaw ai hku nna, Nikoni family lupsung ntsa e numri pan ahpraw ni hpe e tawn da ya lai wa ai. Shi a mungga hta Karai Kasang gaw si hkrung si htan hpe htani htana jahten kau na ra ai. Yesu Hkristu gaw Paska mungsung hta si hkrung si htan lam a hkaraw lam hku lai di wa ai zawn, anhte mung dai lam hku lai di ra ga ai. N nga mat sai ni hpe e myit dum ai lam, tsawra myit, Hkristan myit mada lam hpe myit sumru yu let, si mat sai ni hpe myit dum ai lam gaw, lai wa sai aten hpe sha yu ai n re ai sha, Hkristu hta ga sadi tawn da ai hkrung rawt ai lam hpe, htani htana asak hpe shawng nnan myit dum ra ai lam hpe ahkyak shatai tsun dan lai wa ai. Tsawra myit gaw si hkrung si htan hpe dang kau lu ai. Tsawra myit hta Karai Kasang gaw anhte hpe e tsawra ai ni hte rau shinggyin la na re, bai nna tsawra myit hte rau hkawm sa ai rai yang, anhte hkum nan Karai Kasang hpang de rawt lung wa lu ai akyu hpyi ga ni tai wa nna, si mat sai ni hte anhte hpe gyahkyin gumdin shangun ai. Htani htana asak a kabu gara ai lam hta shanhte hte grau ni htep hkra galaw ya ai. Si hkrung si htan hpe awng dang ai lam gaw, yawn hkyen ai lam hpe lachyum jaw ya ai, myit mada shara hpe madi shadaw n-gun jaw ya ai lam rai nga ai. Dai lam hpe jaw ya sai, hkrung rawt sai Hkristu a myi man hpe anhte yawng azi mada yu na matu, tsun shadut n-gun jaw lai wa ai. Wa Sara Byin gaw misa hkungga ngut ai hpang, Vatican de bai nhtang wa nna, Saint Peter's Basilica nawku htingnu npu hta Wa Sara Byin ni hpe lup makoi da ai shara hta shi hkrai sha Wa Sara Byin ni a matu akyu hpyi ya lai wa ai lam hpe chye lu ai.